Ele sua fa mamalu o le atua le tama, le atua le alo, ma le atua le anganga pa ia. O le atatou a mata ai le nei sauninga. Le li ie, wo vala watu ia te oe ia su uma. Wo whalolo atu o lima ia te oe. Wo mamawhalo to sai lunga ia te a. O au ngalu uma wa e whati ngā ina aia. E te whaia ea wawenga i e woti. E tutuma ea e woti e vivi atu i ate oe. E ta ua ea lo suafa i le tuna mau. E ta ua lo whamaoni le mea e malai ai. E loa ea lo wawenga i le pōliuri. Malau ami o tonu i le nuu e ngalo ai mea. O maia, e tātou tāpua i atu i le atua. Le atua e lo mātou te maha. O mātou lau tutu i o luma le nei tai au e ala i le mātou tāpua inga. O le mātou sauninga whatowha ma le sauninga whamawai isi o mātou tina. Ua e whamanawa i anwhau. Ua mātou wala au ma ole atu i ate oe. A wina mai alo o nganga pa ia. Sei ia e uru whale i whina ngalo mo mātou loto. Au mai ale mawhanawhana ma le while mū ia i mātou. Ina ia mātou tāpua i ai pēr, ma le whamaoni i ate oe. Ma whaafoi le vi inga i lo lawa suafa. Ono Yesu o mātou te talo atu ai. Amene. O le atatou vi atu i le atua. I le pese se lau ono sfumreiva. Le vi inga o le atua. Ua iloa nei le nuu le lei o piula i lunga. Ua lata mai ua iloa ai le nuu le lei na wā. Se lau ono iwa le vi inga o le atua.
Tātou whamaulalo le mele tua, ara te talo. O mātou tamā, lo mātou atua whawawau e. Lo mātou tamā, whalangi oe lo mātou tamā. Oe lava, lo mātou tamā, whawawau lava. Oe le atua pa ia lava lo afio i lo mātou atua. Wa oe le atua e mamana, le atua e siri esi. Oe foi le atua e mamalu, wa e te pule ao, e matau tia, e o fofonia fo i lo afionga. O le inga mana whamanu, mana whanitanga i tū mau pē ia te oe i o lava le whawawau. O mātou watu, le mātou whawtai, tele lo mātou tua. Ono nei tai au fau. A lele ue le liu le ato le oti. I se tai au mātou ngō fie, i se tai au le lei. Ai whawtai tele lo mātou tua. Ono lo mana leo, le mana la via I pongsa. Sai leo ma malu o mātou olo, a o whaia ni malo o longa. Ai whawtai tele li ie nei tai au fau. O mātou maore fia ma le file mu. O mātou maore malosi. Ono lo anga lei mo lo lofa muti vale nei tai au. Au si tai au fau foi, we e foai, lo mātou ola ma le malosi. Au le nei foi tai au o lo afi ai mea uma. We saunia le lei mo I mātou nei asu. Moli atu ele mātou nganga whawtai. Whawtai foi mo nei avanoa tā ua ni tai au. We saunia, a we e tūmau pēa lo lofa, malo tai mai, lo mātou lau whanau nei tai au. Whawtai lau tau singa, whawtai lo seo soani mai, whawtai lo angalei mai, e le au noa, o tau manuia I mātou uma le nei tai au fau. O mātou potu nei malu, o langi manuia, mātua le matanga luenga. Mo ole malosi foi, ole matanga luenga. Manuia foi tamā matina matutua, lo whaia le whaiva le tapuai. I malo o mātou whale awa le manuia, o a inga whanau ma le kālesia. So se tofi ngā luenga o lo ngā lua iai. Whawtai foi le ie, manuia foi le tamā ia tusa ma le whanau whawau. Whawtai lo alofa ia I lātu. Manuia foi ma walangi ma tafi le ainga ngulua. O ma e ma sani o ainga. E o lava na o mātou whanau le ie. Whawtai tele. Whawtai lo anganga o lo tau muliina I le anganga whawtai le ie. Whawtai lo mātou tamau o mātou tō manatu ai lo anga lei. Tio mātou tina ia Faasulu. Le tele, malau anga lei, ana mua ma le taimi u mawai, whawtai tele lo mātou tamā. Au nei aso, o mātou whaatele ina lava lo mātou anganga whawtai. Ui lava o uma, mawae, mawtanga pele, ma ainga, ma whanau, ai mātou tonu le rie. Lo manu I tusa lava mātou nei aso. Whawtai nei aso ua fuafuaina. A wātou e sauninga ma si o mātou tina ia Faasulu. O lona alofa, o lou alofa le ie. Ma lou mana wha meise ina. Ma lou mana wha mawhana whanaina. O mātou tangata vai ma loto vai nei tai au.
Lea mo le atu le ngā whaftai lo anga lei. Whaftai le mana lo anga pa ia. Whaftai le mana lo swaswani mai. E taito lo inai o mātou tangata. Ma mau ai manatu lei ma le file mu ne yasu. Mātou te wha mau lalo ma whatu ese le li ie. Nei tai au. Whaman mole oi mātou lava e tumu te se. Mātou te whatu ese lo luma lo mātou te maa. O le a lava o mātou vaivahinga ma wha le tonu ai leo. Ia lofa ma wha maa ngalo mai. Mātou te talo le tua. Lo mātou tinai a Faasulu. Nei wo tu ua le mātou mawhitanga. Po le a lava so na wha le tonu. I lona vama oelo mātou te maa. Wha mole mole. Ie e wha maa ngalo mai. Lo whangia ina nei aso le tua. Mātou te mawhaia mea uma I lau awai mai a te mātou. So swani mai le mātou mawhitanga. Le toi sau ninga. Mātou tapu ai whaatasi e mara tinani. Whaafoia pevi levi inga ma le whaafitai ati. Mātou whai tau foi leo a whianga pa ia le ri ie. Ia vea masulu o mātou vai ma malama o mātou wala. Upu foi fola I lau au ona ne yaso le ri ie. Ia feta lai mai oe lo mātou tama. Au mātou whaalong. Ia whaatele ina le mana lo mātou. Whamnuia tama ia tusa ma le whanau whaavau. Maua nei aso le file mu o lātou lotu. Ia le tale tununga whakuisiano le li o le oti o le amatanga lea o le ola fau. O le moe fau whaatasi ai ma oilo mātou tama. O mana saunia no fuang. A wale mātou anga iatu mātou ola whatutua iatu. Ia ngā leile li ie a inga ngā lua. Maua le mawhanawhananga ia I lātou. Maua foi le tāua, le sao le tina nei. A wale a inga, ai meise foi le kālesia. Ia whai lea ma teita ia ai le soifua mātou ola o mātou iai I nei laulangi le tūmau. Ia ngā le mai le ie le tina ia Faasulu. Ia manuia lona whainga malanga. Ia maua se nofuanga I malo o mani tāpena ina le Tete ia lo au lofa. E tafi e se mala no na whainga malanga. Ia mātou te whaafoia I pēle vi inga ia te olo mātou te maa. O le mātou te talo lea, ma le te tele o mātou talo lilo le ie. Ia whaia lava lo fina ngalo awa lava o mātou. Ai mātou te talo le talo umane e au ina mai o mātou te ngati. Lo mātou te maru langi. Ia pa ia lo swafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo langi pe whai langi. Ia e fua I mai a te mātou le asu nei. Tau le asu. Ia e wha maa ngalo ia te mātou. E o na mātou fo e na mātou wha maa ngātu. Ia e wā le anga mai a te mātou. Aua fo e teita ina mātou le whaasu songa. A ia la vea ia mātou e le anga. Awa I o le mālo ma le mana. A toa ma le vi inga e whaava vaulava. Amen. Amen. O le whaitawina o le awhionga pa ia le atua. O le tusi whaitau mua o le amo mai le whiangainga tuai. Tusi o kenese o lona mta upu e lua sifuru manavalu. E a mata le whaitau mai le whaiupu e se fulu. A ngata mai le lua sifuru manalua. A whai e le aitou tusi pa ia whaafonga o le ala o whaitawina. Ona tuua lea ia kopo o Peresepa ai alu I Karana. Ua o le tasi mea ua moe ai. Ua ua ngoto le la. Ua ia ave foi ni maa nai le mea. Ua whai mo na alunga.
ua taoto ai I le mea. Ua whaila na miti, whaauta fo'i, o le ape whai ua whatuina I le ele ele. Ua olo na iu I le langi, whaauta fo'i, o a ngelu o le atua ua ea e maifo I fuai. Whaauta fo'i, ua tu ai le alii, I ona lunga, ua whetalai mai. O au o le alii le atua o Abrahamo lo tama, ma le atua o Isaako, o le whanua e te taoto ai o te avatu, wai I te oe mau whanau. E a vea fo I au whanau, pei o le fuefu o le ele, e whasala lau ina solo, fo I oe sifo ma se sae, ma le tu I matu, a toa ma le tu I tonga. O e fo I mau whanau e manui ai a inga umma o le lalolangi. Whauta fo I, o te iai a te oe, o te tausia fo I a te oe, I mea umma e te alu iai. O te toe whafo I sia mai oe I le nu nei, wa o te letu ua oe, se ia o whaia le mea ua o whaia tuai I a te oe. O le vi inga iwa, tātou vi ia le tamā, tātou vi ia fo Iesu, vi ia le ngang sae o le whawau. O le tusi fai tau mo le whianga inga fau. Ioane evangelia o lona mtau pasulu wha. O te fai tau ina mai le whai upa pasulu lima e whaangata mai le luas futasi. A whai tau te alofa mai I a te au. I au tau tausi mai I au polo inga. O te whai atu fo I le tamā. O na fua I mai lea e ia I a te au tau le tasi fisosoani. Ina ia tu mau pe o ia I a te au tau e whaavavau. O ia o le anganga o le upumoni. E le mawhai e le lalolangi o na talia o ia. O wā ua lewa aia o ia. Ua le loa foi o ia. A au tau, ua au tau I loa o ia. O wā tu mau pe ia I a te au tau. E iai foi o ia I te tonu I a te au tau. O te letu ua au tau o matu oti. O te toe sau I a te au tau. E toi titi o na lewa ai mai leo le lalolangi I a te au. Ai ba ai mai pea o tau I a te au. O te ola au. O le mea lea e ola ai foi o tau. O le aso e lo ai o tau. O te tonu o lo te maa. O tau foi o te tonu I a te au. O au foi o te tonu I a te au tau. O leo I a te ia o polo a inga matausi ai. O ia lea e rofa mai I a te au. O lea lofa mai fo I a te au. E alofa ina o ia e lo te maa. O te alofa fo I a te ia. Ma ofa ali I a te ia. Amanu ia le atua. Le whaitawina ana fionga o tātou whaitau whanau longa ai mai le whiangai tuai mai le whiangai fo. Mai ia I a te ia pēlo na vi inga. Nei mai o le whawawau. O le tonu o se avano le leile nei e patuai se whatalofa I le nei tai au. Pa ia o le sauninga mamalu.
tātou poto ai lumo le atua nei tai au. E whatalofa atu I lau sungatusa ia po lau to wha ia po le tamā foi. Ai maise o le nofo alo o whanau pele ua tu ua mafutanga ma le tina ua whamanava e le atua whiau o Faasulu. Ai le ngata I lea o paia I a inga e lua. O uso, tua ngande, o e o lo soifua pea, ia maainga. Ai maise o le, ma malu I a inga e lua. O a inga tele mai tūtau langi. O e whai o le tātou poto ma mafuta ma whatasi. A wātou e sau ninga o le tātou tina. O wō ma e masani, o au mea ma mai, ia e maise foi. O le mtanga ruenga Faasulu I sini nei, New South Wales. Ia e le ngata foi lea, se whatalofa foi taulanga soifua lo tuwainga. O e o loo mawhai ona maua le awa noa tātou te mafutai. I suafa manu malo le tātou wali o Yesu Keriso e whatalofa atu ai I le nei tai au. E o I lava o le loi mata e malingi ua mafu ai o ni tātou wheloai o no le wala au pa ia le atua. E ala I lo tātou tina. Ia ele aise e whailoto. O upua e masani ai le atunu. I tuaso whapenei. Ua tala I le langi le upenga lau. Ai le ngata foi lea. Ua whamanama I le tua whiau. Alo tātou tina. E whai le moto, e toli le matua, e tufi foi le pang. E wā le soifua ma le ola. E pule e sea, le aise e whai loto, le pule whai tō tasi o le tātou matai le lang. Nā ana tātou soifua ma ola le nei lalo lang. Ai tātou te oa ma le whalolongo, a wā e pule le atua I loutu soifua ma lo tātou ola. For those who cannot understand the Samoan language, a special greeting to you all in the name of our Lord Jesus Christ. You are welcome into this farewell service of our beloved mother, Faasulu. You are more than welcome to enjoy, even though you do not understand. And you are more than welcome to have some fresh air. May the Spirit of the Lord help you and to us all. Ia wai mai le nganga le tua e tau tō ruaina I tātou. Ia wā sau ninga o le tātou tina. A o se awa noa le nei o le atu ina atu mō tātou mō le mau. Sila sila le tātou pepa. Nā ua iai le whatununga mō tātou mō le mau. O le tamā, e whanau, sui mai le aingo Faasulu, sui mai le aingo tusa. E mai whaano alo lau.
All I can say, welcome to you all. Or shall I say, together, we gather together here today. For the farewell service for Faasulu Fotualii. It's not at all down. It is a pressing down to us. We have to learn the truth of Him. Why our Creator put us on this earth. If you study from Genesis to the Revelation, it's about the salvation. That's salvation for everyone, from Adam to the last generation. E taua o tātou marama leia e whaotanga o tātou li. O le mai taimi nei tau o le spiritual war. I nese tau o whaletini. Tau o whaletanga. Ese il pelo o le rangi nei, ese il pelo o le atua. O pelo o le atua o tu spaia. Kananta o tu spaia, na me moni ala ia. A mata mai le atua ho konga tu tu fitinesi. Na tuli e se tangata na le stai ata fale mai o tu su. Fali. O te aua na tātou aso me. O leo tia le si me, ele umai iwa le master planner tātou le. Rai e te latu atu le si, e te aua le restoration or new generation. Ni tātou pipea whatasi le. Wai ese te atu nunga, over my Faasulu different denominations in La Langia. It's for Tatsuru. Yeah, Ellen is no Tamale or Satan. He's the real one who opposes the Fautanga and Tatsuru. The Awara Yatati. Ele tanga tu spaia. E tele malo ia sata. Le upo le tua, le upo tātou te malo ai. Mai tātou te le wa ia fo mingo le tanga. But he's a real evil spirit. Nā tātou te talo a, ma le mafuke le ni, i whaitau te spaia. And I have receiving knowledge, but the receiving the Holy Spirit. Ya ka kule ko pole lole ya sa. Ole miti metana ngai. Lo ngati. Ole mama ftanga matina. Tu so lo su to lo ta sanga lo su lima. Le kasiba fitto ya what kama ftawi shopping center o lore fataro faimo institution ya ma ta uma ko lo nei go ya o firmar mara ya si kama no ir mar mara sta terrestre
Wa yala na muna o te talno ina e mara le la fu le tu e ngata ngata ai e ngai do pe na wa o ma fu to meno te mata o al fi linga lo ai no o ya e pa u ya e le fi li es ngata ko le po si ai ya mai la ma tu ai le le sinanga ko na ia la futi dea ia tangata mate mafisa ia whaile ai o se tangata e lelei listemi a leanga listemi o kapal sa o le pe o isi mori mau ia whaalongo e o lelei kaino e langa lawe mai asu o pelu okay, apostela non molto. Ja, la farina delle sforzi. Al metal. El lei mafta. A fayem faso mai lesi. Faso atules. Fa penal que aple. A se mai foles. Fa mangalo leles. Ah, como o mangalo fa mai isso. O tato que fa masino atules. Wai, le se si sa, via o full show. Il a me tono le suo. E ta ua le maftanga. Kapu siano wa le ae o male, me o pepo, o pelu le tuo le ukunga le. Ta ua le on sa. E le se si kapu e kumau le on sa. E se a kai ua, e fe, o na o and Holy Spirit. Kamanga e vave anga sa we are approach oi. Yeah, couple, we have to discern it, meditate it and discern it. Yeah, come follow oi approach ni sila sa ulunga, ni sa ula. Tapi nani ni mole siang o le so siang ale tatu. Wa atau fe le mo. Ya, ini ada sini bawa, mana ngata, ya pun itu. Oleh mama sekarang lah mata baile, kasih itu. Kalau sepuluh orang oleh, nama ayah, ini asal sepuluh kasih almasinal ini. Au fikara ia. E lima seputong tau sanga mamata. Ele se me fai o pie le atina ina ai. Ia o tofu ai o te ma e lo fanga no. Ya tina e sia pale. Kaya masani ko si kino mal malam mereka tahu dia mau lo fana kita sudah tak tahu kepenal bahwa ini mama kan hotelnya hotel lo beapu le afal ko ya usau le fetu pula pasukas yo ngalonga sama cau penalo ya pasuk lole ya fue contra la behind the country wa así me malaso fue le y muy cae complica la la persona no es muy entusiasta la y le wa le lungo el salto el baile le me la ele ya es me ma que fa ya la y es me la in the way so we have to alteration that will ya mai ngai mo wa ko ko ya ma mai wa nos es que puso el vallas al metal ya fai le ngal ngal ta o tina ya fale ya ta pengale le ola sa ma su mo ya le wa mo wa sa fa wa Yesu se yang si le le o to tu mo ya lo ngala ko le ta to wo
mo whanono, loi mata marini. O kere mahia, o kere aku e mana. Ai tele tonu le tu. Nenia se mea ngā mea te kore he. Nā whai mai rea, o e whātua tua, mo tale tonu ia Iesu Keriso. Ele pakone. O e te ruma futolo mo le nganga pa ia. Whaasina o e le nganga o le. A o hoi mai vai le mawhawhau, nestai. E te whilinga le mea pōtunga o e le nganga pa ia. Ole mori maula I asun. Lima sulto tonga mafutanga. E to far mafanau. Ole kumakai le o ia neta. Ia ko failo na aina. Ole lona lua o mataini. Le ko faile ai o mataini no fu male. Tamba mai o Fitchin, man. Yeah, let's go a bowl la uho tam. Ole lo toro ya melile o nacho. Ya nacho fo ya to toro la uho na, o lo tele matama. Yo neta e to toro fo, to toro tele. Ole ainga le na kasia tam. Oh, sorry. Trong một phần xa khi quan hệ của các loại để chọn không nhé là các thầy đi ăn cái người này đi các thầy mình đấy thì còn mau ai đâu mà cần chịu thì thích tu cho luôn nói cho luôn ya leta ya mal petele o famas na ya to fit wala ia leo ma kwanti ya mo sa ole le tu the seven is the perfection of God. Yeah, I rely on matua ia tinama tama fatolu la upa na uma ma ya. Kasi mo le babu puna e winga I le tinane. O tele ta ua kua I tupa I sa oma. Tele mga le no kanga. Mea kanga tupa I. La fe mei kong tupa I fese siata o tinane. E kua me tato kio e tato o le tu. Pasino mai le tu le awal sao tato kio. Ya, I tato maua I le alofu fa mao. Ya mtato mafuta e fata. Se mo le boku puna le mau le ainga. Ya, softa kele I uo mai masan. Toke po ia uso asas mai uno te tani o tina. Ya, tato tau fatasi ia maua tato umale anga ia o tato uri. Ya, whaaloto tele ai o e loto vai. O pato titi lo tele le ko titi afi mai le le ang kapu. Tele pai lo le. Joy tu maro. Ia se mato tala na sai mo mo ku ba. I me wir tato was. Justify
ma ko e vea ia o fe mesui o whanau. Ia ko whaakai le sunga te taki saunina le ia. Ia foi le. Ia me le paia manu malua. Wai e. Mon mawina le asifia o si hakutina. La đồng phải aku cái vấn đề bao nhiêu mà phải mà kinga kalau wai lang au dewa au ko fa kasi la ba nga ku mai kia we fa filo ke do la fa pasi mo mo au nya le ba ve mo malo lo tau sa ia kuai noi makaso le a refa me ko ina ele de kangi ya ala o ke rola makasa mon mau la ule adu ku la nga waru ko ma mau ke ole mafkanga ma mako le kasiba ba wongo su baru ka usanga nga la mai ya ni sila ia ele faingo fie na wo sau ia wo makua wa ia sa wola e lo prema matainu ia nga maliu leo lo makua ia e o mafuka i nga yo makua sa ia fualo ma susana nga o sfu balu ka sa ia sa fa pengo sau e lo nusila mafuka i makua ke lo la lo ngalo ko inga o wa nanga e faia e sa foi fa ko esa ko ke o mai fa longa fa isi fa ka ya no sa na ko ko foi sa mo wone mo faia ko inga mal no kuwa au ke ni ma ko mafuka tu ka sa voi fa pe ka ka ni sila e on mo kwa ma ia fa la ko ka fa wa ngalo de ainga yang aleng ko ko sa mo ai queria se ao nga o ko fo ile ka sa nga ngi ya topa o malo ka mo ai amaka nga bi dia fu ya sho nga o lo makua a ngo fo mo ko ma fa fa u ke nga bi dia ko o levan ka penga nga o ki topa o malo ka mo ai bi dia sa sawia sa mai sa pa ua sa kui maso e mai sawia au ko ma fa ko nga wa lu nge eso iki wa pe e fa wa ngau fa nga o langa ona de la ya o no Christmas o bi na ya na naku o do ngau fia mako balanga me ba anti nganga se fa ngai mako fa Christmas fia va kasi ya uma foi a fia o ka pe o mo foi la kusi bala au no ngai craftan ia wadu ai foi ia masoka ia ke fong ia vidia kwa el mako e karanga muli ya fa ya ko ya ko fia saldo a faila o kalamadi akala ia le aka ke o fa ya kusa kala kulo le maru le tu kusa kala fai wa do wa dentro e fa pe ngana aka e pe fia fai una marca no anga po le o ia la o kisau o langa text muli ama lo nei lo o le po ale le nga ave falma kango sa
Panguia e pu. Enjoy your new job. Love you. Pahuanga kiri kadi. Kau kau present life. O moe. Okay ne. Nesa chak nacho. Uso. Mambo vai. O ko kali mai ana. Bili mai nacho. Chele. Ai. Okay, ika le uso vidia tu le faya ko le. Abiro ko le. O lolong kinga ina. Nga ese neta le a kalngoa. Tan ke alofa ya oi. Bam. Manguiaro malanga. God is good. All the time. All the time. God is good. Praise the Lord. Ile swafa man malo Yesu Kristo. Mwai ona o Faasulu Fotualii. Lau susuga taitai. O te sauninga. O whengaruenga. Pa ia le atua mana atua wharitua. A inga mawo mai o masani. Nela pa apertani atini the umuri mau awa funa tu whanau laiti. My name is Janetta. I am Faasulu Fotualii's second oldest. This is my husband, Sapati, and our girls, Esther, Vanessa, and Sarah. No one's prepared any speeches because it's been a very, very busy week. But I just wanted to send a very, very special thank you to all of our family that have come through, that have supported us. But this is our head. This is the real head. She's gone, but she has taught all of us how to stand proudly and how to conduct ourselves within our culture with so much respect, and we love her for that. And we respect her for that. So here we are. We're going to make you proud, Mum. Her last words to us was, "Sanga pango mwasisi, wale asipia." That we will follow through. And she also said, "Alolofa kokama." We will try our best, Mum. Mum had a very, very beautiful passing. As she had a lot of sicknesses in the body. We've seen her in so much pain, and she chose to malolo. Malolo. She was able to say all her farewells to everyone. A special farewell to Tamar, Tina, the beautiful church, she loved you all so much. Thank you for serving her. Thank you for respecting her as one of the elders in your church, especially the kids that would always run out and help her out of the car or put her in the car. Inganga mai. So she always wanted to come to you. So thank you, Senior Kisi, for loving her. The kids were running out there and grabbing their bags and and everything. Thank you. This woman has a special gift of keeping connections with people and the family. Facebook was her way of connecting. She loved to comment on everyone's posts. We always would tease her because she does this all the time. Sabet. But she has taught us to make an effort to connect with your loved one. Even if you don't see them all the time, say hi. Use our time. Send your love. Smile. Her and her sisters have the same trait. Smile. And greet everyone with open arms. I want a special thank you to Auntie Nganga
You're our mum now. Maua le kala oia sa momo mai nei. You speak every day. No, thank you, Mum. It's our job to consider with you. Akavapu, thank you. She loved all her siblings. We love you all, and we thank you for being here with us to help celebrate her life. But yeah, I'm gonna cut it now. We only have 1 hour left. But thank you all. God bless you. I'll let the kids come up. This is the youngest grandchild of the family. Her name is Miracle Elena Waka Waka. She's our little miracle. My husband and I, who's here. Aisake. Wow. I wish I wasn't standing. Yeah. My mom loved deeply. She loved deeply. These are her families, her grandkids. Ki nganga le labase kupelu mkua. But she would always have a gala for maybe 50 or 20 or 10 to give to all to her grandkids for their school lunches. The night that my mom went to hospital, I cooked the dinner. But the ICU looking up. So I'm falaya young aya. Kamay waiting. Pailame ay magkoin. But I didn't think that was going to be the last night. I would cook her dinner and sit with them. Not really assuming that she would end up in hospital that night and not make it back home. Just before she passed, every morning I would wake up, feed my baby, change her, and I'd walk into the room just so that baby can say good morning, and mum can say good morning to her. And then every night before she slept, I would take baby back to her, so they can say good night to each other. I'm so grateful for the 4 months that my mum was happy. My little girl. Thank you, Mum. Thank you for loving us. Thank you for being the best mum, the best grandmother, and for accepting my husband into our family and always calling him your son. But you Manuela Malanga Tina, we see a lover oi. You're the heart of our home. It would never be the same without you. Love you, Mum. I just want to take this time to give thanks and praises to this Almighty God for this special occasion we come to celebrate Mom's life. It's one thing that I learned from Mom. She has the heart of love and caring. She always has to make sure that
come home late at night before she sleeps. And as believers of God, she has a heart of thanking God every day. So for us, they're sitting down together. In good days or bad days, we always have to make sure we thank God for everything that He has done. Nene, na wale na dololoma, na wina wot, warabetu le mtawi, na lotu, and then Thank you. God is good? All the time? Amen. Praise the Lord. Yeah. Mum always used to say, praise the Lord all the time. My name is Kapati, and I'm married to Greta. 3 girls, Sarah, Aston, and Vanessa. And so my son's at home. He's got four legs and a tail. I think I was Faasulu's favourite son, so brothers. But I just want to share a short story. When I first met Mum and Dad, it's back in 2002. So yeah, there's no iPhones, no internet. The kids will never understand the struggle. But I remember my wife Netta saying, "Oh, Mum and Dad, they want to meet you." And I was like, "Oh yeah, all good." But really in the back of my mind, I was scared. I didn't know how to, sound more parents. I just wanted to impress them. So anyway, I went to the house, and I remember Dad came home from work, and he said, "Yeah, ofalalu, bekivi." And I was like, didn't know what to say. And he asked me a couple of questions. He said, "What village your mum?" Dad, I said, "Whaliwha." And Dad's like, and I was like, "Oh, I'm in trouble." And then, but I could see Mum, Faasulu, she's just smiling. And then I just said, "I got a full-time job, I got a car, and I love Netta very much." And I could hear Nigel in the kitchen, he was laughing. And I was like, "Oh, Zach, I didn't know he was there." But after that, Mum, she just said to me, she said, "Be a good boy, son. Look after Netta and get to church." And I always remember that. Yeah, she loved everyone in her own special way. She had relationships with everybody. Heart of gold. And love you, Mum. We'll never forget you. Mawira malanga. In Jesus' name. Amen. Morning, everyone. I'd like to thank our Heavenly Father first and foremost for allowing us to come together just to share love for my nana. Her last words to her grandbabies and I was not to cry. Nana is so hard. Unlike the rest of her grandbabies, I was a +1 when my dad met my mum. I think I was 8 or 9. But the moment I met Nana, there was no difference. To her, I was another belly. I'd like to thank all the families that have been coming over to our house just to help out where they can. And just over the last week, I've noticed that Nana was many things to everyone. She was a mum, she was an auntie, she was a sister, above all, she was a daughter of God before everyone. So I'm so thankful that she's able to rest in peace now.
I'm no longer in pain. And I know that this time will be a bit tricky after once everything's all finished, but I know our in-law will grow stronger together. And with God in the midst of everything, nothing is impossible. So thank you, Nana, for your love. Thank you for your kindness, your gentleness, and your example as a woman of God. I promise to look after your grandbabies. And have fun with Jesus, how dare. Hi everyone. My name is Aston. I'm the second oldest of Mum, Yanetta and Sapati. My parents, Netta is Faasulu's second eldest. First and foremost, all glory, praise and glory to our Heavenly Father. So I want to praise God that we're able to come together as a family during this time. I want to thank all my family and friends that have been supporting us up until now. I think out of all of us grandkids, I was probably the most blessed and fortunate one to have seen the most of Nana. It was Nana that raised me. When I was little, my parents would be working, and it was Nana that was there. She would take me to school, make my lunches, do my hair, all the motherly things that any kid could ever ask for. Nana was a very loving woman. She was God-fearing. She was faithful. She was gentle. She was kind. She was caring. She was everything that I would strive to be as a woman of God. Something I loved most about Nana was her serving heart. She would always want to serve. Her house was always open to whoever needed a place to stay. I remember going through photo albums and I'll ask my parents, oh, who's this, who's that? And it would be aunties and uncles, and they would say, yeah, they used to stay with us at Nana's house. And then I was just always that person who took everyone in. She accepted all, she loved all. She never judged anyone. One memory that stands out was the many times I would have arguments with my mom. And if you know us, you know that me and my mom can clash sometimes. And one thing I would do, I would just jump in the car and drive straight to Nana's house. Drive straight there, and then I wouldn't even have to say anything. Nana would welcome me with a smile as always, and I'll just sit there, all annoyed, and she'd be like, oh, she's crazy. And I'm like, yeah. I said, I don't know why she's like that. But that's what I love most about Nana. She would always accept us, no matter how we came to her. She was always accepting and loving. But I praise God that she's able to rest now after all this pain and sickness that she went through. She can rest peacefully now. And I pray that us as our grandkids will be able to uphold the legacy that she passed down to us, to be able to love, serve, give, always give, and be selfless, and praise God in every circumstance. Thank you, Nana, for everything that you've done for us, for me, for your grandbabies. Thank you for loving each and every one of us.
Love you, Nana. God bless everyone. Hi, my name is Patience, and I'm the third grandchild. In all the 16 years of my life, I never thought I'd be spending through this early. For the past week and a bit, all I could think about was where I was going to sleep. I just wanted to say thank you to all the people that came out and helped us during the week. Put a lot of money about all of this. I can truly stand up here and say that my Nana was the sweetest person. I say a lot of people are fake, but my Nana was the sweetest. Her smile was sweet. Her presence was sweet. And her voice was sweet. And this one is in heaven. And this will be out of church. Mommy's walking into your house and seeing your sweet smile. But I'm thankful that you're in a better place. And you're at peace and meditating. For the glory goes to God for giving us the strength to come together and celebrate the life of Nana. I'm going to miss you, Nana. I'm going to miss you. I miss you, Nana. Hello everyone. For those who don't know me, my name is Molly, and I'm my Nana's fourth grandchild. There's one thing I know about my Nana, or one thing that stood out to me from my Nana is her smile. She's always smiling every single time we see her. And I miss her beautiful smile. And I miss seeing her, whether it was us catching up on Sundays or when we go over to her house and she wouldn't want us to leave. I love you so much, Nana. You love me all so this lovely. Good morning, everyone. I'd like to send all praise and glory to our Father in heaven. I'd like to honor our Bishop Alfonso and Faasulu Fotualii. If the Yemen Bible, where I feel right.
Ni mori maura ka ma. Lau umai ia whanau. Au ngano au. Io le samba i putu. Ai au. Kuma waka mai mau ai au. Christina. This is my fiance Boba. Oa o le pi o le aina. Oa o foi le sa ke uma ke le akula o kemi. Nós temos aqui na maraia na lá. É lá de que aí. Nós temos so much time with her. Every day, every weekend, and I have so many stories. So many stories. One of my favorite stories was we came in the cave, then I find Faasulu Fotualii. Yung o le eko, o le apiki. That time for Vicky just opened, said, we're empty up, o le eko. No whaidora ki ngā leko sore wheelchair. Is like, yeah, kao la. And then I started running. Doing laps around the airport. I think, ka ki ngā. And I was going to my mom, I was like, I don't think you've gone this fast before on the wheelchair. So you know how you push the trolley, you don't run it and you jump up? Yeah, I was doing that throughout the whole airport. So, yeah. Kaya makara ko whole airport. And what my ua. Risi kemi e ngā waru e ahi whaina whakau. Ano mako o te miki. Nga koina ka whakau ke te o kema. Pero whakaro e ka awani. Pai a makara ko ka awani. Ano ki ro, e ese ale storia dare nga ka unge ng moni mo. Ese pwede historia baka mo. Ega minit ka. Lo que no, esa hora que no. Eu ainda tenho papel, por essa paia mal contavam. Eu não vou contar lá, ele foi a ridícula, ele foi a matar com calma. Então, foi na hora que não fui. Tá com lá, foi eu falei. Esqueci essa outra, aí foi. E arrumar lá com calma. Aquele papel lá, não se vê no que lá. Que a lá, pegou um facão. Ao que não foi, ele foi de ela na ia. O le tima mako reaso. E teo no tapame ngā. O tau aku, o no tapame. O ki anu ngā, o aure driver, o no tapame ngā. Ngā waru, o aure ke whenitanga ngā. O le tapame na neta. O neta o le organizer. So o ia e wakoi. Ke tala kei uma mako, ko la mako job e whai. O nai so manangi masai e an whai lupa. Sa o mako wa whai ko mai. E whai ale upa me ai alani e an tāpuka. Ke waku o pono mai kao ai kuaku. O tāpuka me ai. Ane kusere mo alani mana. Ai whai oi. Laki a oi mau me sa oi lupa. Wala mai nga dele ko kapitana na ko le o macho. Yeah. You know what I said? Because my husband's from Macedonia. I said my brother. So I was just telling him the story. But on behalf of my fiance, I feel that he loves her very dearly. We were speaking about it during the week, that how every time he comes back after work, Mom is either sitting in the room or there's this, she's got her own wheelchair in the lounge. And sometimes she waits for him to come back because he thinks she's so late. So every time he walks through the door, all he sees is her smiling face.
And she's like, son, welcome back home. And he's like, oh, hi, Mom. And she's like, how's your day? And it's like, oh, beautiful. I don't know what it is. From like 12, 13 hours, she was all covered in pain. But yeah, she was always there, ready to greet him. And then at the same time, she would be like, have a good night. Get to work safely. And it was the same for me every morning as well. So every time I walk out the door, I was opening her room, see if she's awake. And Pak Mama masih ya, But yeah, she's a very, very strong spiritual woman. Her parents were the elves. We have a very long line of elves and boys. The long Rafi, part of the family is a testament. And yeah, she's also mentally strong. So she pushed through her sickness for a very, very long time. So we knew it was coming, but we didn't think it would be this quick. So all praise and glory to our Father in heaven. I pray that your spirit is kept well in the love, peace, and mercy of our God. And I thank you all so much for coming, all of you, from the bottom of our hearts. First time I see them, but I've always heard about you. Thank you for always supporting us. Yeah. Yeah, so very quite fun. Yeah, the last time I went when I put you so I Faasulu Fotualii. Bless you all. Thank you all. And see you later. Oh, we forgot our song. This is Mum's favorite song. She used to always sing to her grandkids ever since they were little babies. Come at the front, come at the front. What was the song? Okay, ready? You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when the stars are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when the skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Yeah, Manuela Malanga. Hello. Hi.
au le pese kala pupu ila mo kawa pa tu le kol na teka na kasi tanga lenga ya koi pes que si laus na tanga lenga ya lenga ka foi leo yo mo kanga lenga mayongao yo mai no fo ka fale fia ngangele pa iyo sa mo wa fia ngi yas ya a fe lai foi ai nga lua sa mangai kaya ma ka mo fi malole so fua malo fo le lange mama kuinga waka ko fe dai ongol bala awale ku bo man ka pe ngai ngai le kwa ala le mo le langi kwa e o inga fa ngai ku ku e o di ko le oki ala le langi e oi foi nga fa au li mamau loko walofa ai lema fai ai nga pauinga e publiko pe au inga bobo e maka sau fofanga o meu e oi nga mangu mukia e oi foi nga sa le liva ai ku mau pele a lofo le ku e fa va eu inka ko wasu le fefu eu ko mauka lawa a fale ai si foi un ka ko wafeangi se ka ko fa taya e le kua fa maf mfanganga le kua fa mai senga le kua le alofa malang le se kala ia yo ko mai ya tia foi ko ke malo lo ai la fai singa kala pupu se fai loale upunga kengele ngausu mai e selang alvao ya vao le fafinga o le lai muanga pai fakai pale alilisa kafkaf nga maua leo lang pangau kokon ko lua kama malkenge ko kasi ngol kenge ngoya makai nga uswa yai wapo mangkui mai sa fia sabai onga mawale kenge le oh ma fuai nga koko kako kawa please ini pula oh nangakula kau kai pa pula kalangwa salo le ko keles kai lu kako tamina miaso oko kanga ili pepa por kalamber kapo inga ngi kayao lo yai lo ngo lo mafiku lea al fangaunga e kupu mai e koi mai tai
o lo ngoa e ngai ai o kui o fisa yoapa o le ngoa o fisa ai ngoa mai kongo le avoka ta iai le o fisa le misi o ngā lo kango e le puke o fisa Faasulu o nga fiku o le whangaunga. E longa lima e longa fiku Faasulu. Lea pai o mātou ko spulu. Ua o longa fiku leo o e ua pai langa. O longa. O koe me ko koe. Koe wa le ku waku ia ma kai le ngo mai mo ia nganga ia malesi ma ko uso lo sa mo le fai no o mai o ma le ka visa malanga mai ia ko le ma ko lo fu mo o le va ma ua ma kai le no fa ngau ka sanga kasi va farima so fua mai ka ile kasi va ni makas o kilo aku le fa senga ngol makwai e amaka mai la maka e kai kolu ka sanga ka ma wale sanga ole va ma ua ma ka ile sa yongo ka sanga e yen ka ka ko kasi dei ko e mo fa ya e lo malima lo ngolo moles lo mafik mal ai o mo la ka usanga le ma ki ba lo nga vinga kai kon ka usanga ma wase suyol ma ko ai o ki tila ko la makanga mai ma ko o ku la ko le o le li e o lunga ko le fast ma le duo makanga wa o se mea sa o pangongo ai ya o ma fau i mako ai ase ko kilo mako tampa pe kai kasia kau sanga ma bawa au fofu aku ni e kolu kau sang o le fa kasi de lima kasi mo kwa ke le va kasi kanga kale ko ya u le ia le kuwa o ai ngai i wala moa e kuwa mai mako ni dola nanga fa kai le kuwa ia wa ayonga angale lei lo makola o Faasulu ele tanga ka foi e fa la kala ya kusa mo Faasulu sa ngo ko ya ma o man mapai i nana ka o kinsla sila tengo kawan na ai na kusa sa pa wa ya ngo ako boleh ai umai kap pasas ke wa no melhor pa kende mas e mau makafa e mo ko sale mol mal o meu ko o le aku nganga o ke ni mo ko mai kai e kafa ele ko foi ma yo ia ele tem mo fie na kai ia mang ko foi le var kama male ko tinge ia o se me fa o se wo ma fa fa king fa ke o sa wa ma kan gei kuilo fa kwa le ke mo fo so winga ia kula ma ko le pa pe ai o le sa u ku ia mo ka mo lo ola pa maong ia ke le ku lo wa swa fa ku sa male ku ngale ba ti o ka fa ko so le ku mo ma ayo ka le wa ku ngali ko yo mai ya ma la ku lo ke mi le fa ka lo ma bo ie ti yo ni si la o ngai ke li
Ao i peni hole o Krismasi pai kauanga ekalesia o mu pai savari te o paringa savari o mea umbanga sa fai ngā kaini. Ia, ole la mako he vai vo ia i ngai makama. Ake o mako whikawemba unga ia while. Ia, sale ase me kere ngā kaini e ngore kaini a fo o lai la aiki ma. Ia, pale lei ama, umai fo ngā mea. Ia o mai ngai vai kaini. Ia, o solo mzi lei o Faasulu. E lei kau whaeroa inga kongo ni kanga ringa a kongo. Mo whale asa kuiwa maari. Ngā ngei. Kongo le kalesia na kanga ringa. Ia, e whako ngā ko ni mako ainga. Sa kasi leo ka ngā kasao whambo e moi ai. Maua mawai ako ko keleo. Ia o uso ma ko whawhini koe matu. Na tēra ko o ia maule sa whau kua mai ai kero me kongo i mako ngofu. Sa u whalango fo i ai. Ia ngā whau kuanga i a kia. Mai silwa ino mako. Na silo uso la kiki lai so kua. Pakama la kiki le lia e whaingkake. A te se ie kumarosi a ko whine le i a kia. Ia, o ke alu. O ke iwanga o walu o whako e se i haima. Pamarie foi Deus o. Ia ngole. Pau kuanga. Al ko fingi. Al peni muri mama kalango ai mama ke wa ni. Au sau le molinga mai o los. Na kali o uso le pure. O para vou. Ni o lotu. Sa wai. O langonga ina nasi. Ko asing sabali ako lai tiki kila kuawa malosi long sela. Ya sa kau ai. Ya ko ang sa ili foi. Po mai, success po mai. O ya te awalem pai po mai. Ya vai sis po yo. Ko ina po mai. Ikayang ya ta kalo pe yo ko long nasa malong mai. Nalong waku maka waku wa. E kamai kai le sala fega i po buli long. Po. Mai da sala kala ngom le ya. Awo musu fa la la ya kia long. Level po. Ayo kai au wo bi ya ku kala ngo aku. Ai fa mai. Boleh fai nga. Boleh fai kala ngo mai. Olau ke lo kala ngo merke dominante. Kampai ka pula ko nga makai fai do aku ya. Ma polinga lai dua aku lo mau. Ai pai kalangwa. Ya. Sa malo si mai ya fa ya o ngalo le kuwa. De ese neo le la verdad. Kuwa ko lo ngao la mole. Awale le inga. Ya. Pamangia mai fo ia mangia lo paling malang olen pai ngo wa ol ma ko ai ngai ko koru ma ko pare sa sila na wa ia malo kan san e ko ko ai man lo mo ko foi wa de ko malos o que le mo fiesa a veces se va ir lo mo ya no umao pasu engale le wakali ile la prensan de das fale go follow lo makua ta ko la walu lo te ko ta kasi ko aso pasu yang go sa ko ya le pulang ngalain ale pulang al makuaina pasu pas kecil pas kaido pas soa mai do ni kama no vai ai sa de oema kasi talai au pe fa malos au mai ya au ka ko video ya de oye so fo mai ko fingle kiki ya alumna dia la malanga
Wang meo pale kongu ka kongo fai ya kale kuanga sisia ka ko umolo sa ini ola kau kau kalanga lu ngaka ini ola longi alang ini ya mama kalau anga ya tuh ya dia lah malang ini lopo yang makau le lah soak ya tuh ai lem pai ngola itu ngai mau mama aku ông lắc lên qua mình đi một lắc thằng kia là mà nó phải mồi ya cái mồi ảo tiền nghe số các cô mà phụ cà phê rồi cây đường nghe số qua cuộc vắng phạm mồi vắng là asu phía của phía ngay rồi phua mày su rồi Nalol me. Ya, ne. Ya, calo falaba. Ote, tula ilava maleava male falo alo. Na tuai fo ise mo mau. Mo le fio mai a Faasulu. Usai male. Maftanga male tuanga me ya tusa. Ya. Le matu maftanga fatasi le Faasulu tonu se matu ainga. Wala ngona lo tu vai vai. Ona e mana tua pele lo ton nei tina lo vai. O se tina. O fang tua ile tua ngani. Ya tusa. Afa longo ya Faasulu ise mea ele. E tala noa tu ai le fia tusa. Ya. O inai e la ngona ai le leo Faasulu tala noa e lana fautua o ia o se fautua ile tua ngane ia po olona ainga po ia pe no tau sila fiere ne ia o se tina ua afu lana tau tua tono nei ainga pe ona tau whaafonga e moi mawatus a feiva se lau fitul man tolu na mafuta ai Faasulu mtusa. Te ia o mai le so, ma le lua afe, lua sful ma le on. Ele i titi tau sa. Mele o te whaapea tuai, ua afu le tau tua Faasulu tono sia matou ainga. Pe tele pe i titi, e le mawhaina, na noko Faasulu. O sa moa po whea lau, e mua la Faasulu e mātou te taunu atu ua a mata le tautua Faasulu tonu sia mātou ai e le mwhai na ngalo ina ua ta watu Faasulu ua sola ia e tū mau pere lo le mwhai na ngalo e whaftahi i nei tina se tū loa na pa ia o tu o lava lona pa ia i lona ai a o faila na tau tua ona o le alofa i lana whana o te moni maua tua i le nei tina o se tina e alofa o se tina e tausi a inga so se mea pe tele peitit le ma faila na nofo mahtou te ba ai mai la ia o lo alu watu lava Faasulu o mele ai whaangalo ngata ai ia te ia masi o mātou ko i ai ua ia ola o mātou mātua o tautua lawa nei tina te ia o mai lawa i so o whaai uina
Lana ngā luenga he nei lang. Lempa whainga whaangaloina. O te mori mau atua e nei tina. O se tina loto a lofa. O se tina e loto a lofa. So o se si la pea ona tō whaafonga. I mori maua aona anu. Ia whapea fo ia le. Tua ngani sa. Tu lolo na pa ia sa. Mori mau atu nei. Ele me whaina whaangaloina. Ia ula pa ia. Salo po le ani si tūlanga I tonu ai. O le a ngalo. Ia lana mātou wa ai ilona tini. Ai le mawhai o na ngalo ia. Ilana tau tua. I tonu o le mātou ainga. Ia ona o le taimi. Ai whaftai I se awa noa o mawhai o na mātou mau. Tui nā tu o se mātou mori mau. Ia mali whaftai fo. E ui ona ua le o toi whaalongo mali. Ia. A langona nā mali. Mori mau. Ile neiti nā I ai. Ia tu lai mai fo I. Ia ana whanau. Ia o lātou muli ai. Ile whaatai tainga na whai ele neiti nā alofa. Ia o te whai a ele nei mori mau. I swafo o Yesu Kiriso. Amen. Whaftaitele mo mori mau. Ai ai ngā lua I ai masfoi o te mai atusa. Ai le ngata poi leo le no whaalo whanau pele. Ai ai le mea tasi le misi mori mau. O le mea na whanau ai whasu. O whele nuu po le whele whioanga. O wa whasulo le awhine o le whaiwhiau me tisi. O lo no wingo so is whanau as whaiwhiau. O lo lato whaalupenga so se alalwhanga. Ia e aftaitele mo moli mau mātanga kie. Tato moli mau ina ele so I fua au ngā o le neiti nā. Mo mali liu toa o mai mau ai au peanga o taua. Ta lofa ua le nofo ia le nfo o ta vita. Tonu o le nei mata ngā ruenga. Ai maise foi o te tonu o le ainga. E mai tau ina ale nofo o Faasulu I te tonu o le nei wharsa. So se taimi au te tūla I ai whaasolo la vai au te iloa tu lava Faasulu I lona nofoa. Ai peitai. Ina ua whamanawa le atua ana whiau. O leo ua le toe nofo I ai le nofoa Faasulu. O le tina ia Faasulu o le taitai o le lafu ma moe le kalesia me tisi Samoa matunu I fafu. O ia stasi o tina matua I tutonu o le nei mtanga aluea. O se tina e tautua e ala I lana mtawhali. O ia foi o se tina e tautua e ala I le itupa o tina po le mafutanga le auso fe alfani. E tautua foi o ia I so se vaenga ma so se la le mtanga aluea. O lea ua lua tausanga ma masina le matou mafutanga talu na matou ai taunuu I sini nei le lua afe, lua totu. Aena ova aia Faasulu I le nātaimi. Se ia o mai lava I le aso. Muli o le aso sā mua lea o iuni. Ia ae wala au loa le atua I le aso tofi na so ai. O se tina e uiai na ngase. Na mama aia ai le mato ai tau nuu. E lotu mai ai, setu mai ai. E tau mawhai mai lava e tō anga I le lotu. E le whawai. Tusa ape ngase. E o lava I le sau ningo le whamantunga. E tau tai mai a Faasulu I luma I e tali le whamantunga. O se tina whatuatua. O se tina anga fia, tau fia, tau sa fia.
talo fai. E leo so tatou mana o lea ia maliu seis. E otis tas. Awa tatou te mana na o pea tatou te soifua maola le nei o langa. Ia e peitai e le aise e fai loto. E pule a le atua le soifua mo lo tatou wala. Ua misia fo ele nei tina. Ua misia i lana tautua lele oa. I lana tautua ngu. Ae, leo tele ana ngā ruenga. Eo iai le au sangelo na aenga, ma lima vai, ia ai tau ma whai mai lama. Pawhitai ia te utolu whanau, loutou wanga le lei, ma loutou alofa i loutou tina. Awa o tau lea, e tino ai le tautua Faasulu i tonu ni tā ngā ruenga. Tu ia Faasulu e alu, wa mapu atu o ia mai puapua ngā mati ngā o nei o langa. Tātou lotu te tele, pule pele atua le soifua malo tātou wala. O se mole mbau lea a le whaiwhi au, o le mole mau foi lea a le mta ngā ruenga. Awa e lama le sila fia le mta ngā ruenga o Faasulu. Ia nei lo matou wa ingu. So ni mai le nganga o le tua, mafta ina pea i tātou. I le nei aso i toe sauninga o tātou tina. Ala tātou vi atu i le tua le pese. O saunia lau fai pese.
O le launga I le suafa o le atua o tamā o le alo ma le anganga paia o le amaua se matua mo I tātou I le nei tae ao mai le tusi faitau o whea ngainga tuai ke nese lona ma tā upu e lua sifuru ma le valu a o le whai upu e sifuru ma le tasi ma le sifuru ma le lua o lo iaini laina e whapea ua o I le tasi mea ua moe ai a wā ua ngoto le la ua ia ave fo I le maa nei le mea ua whai mona alunga ua ta oto ai I le mea ua whai lana miti When he reached a certain place, he stopped for the night because the sun had set. Taking one of the stones there, he put it under his head and lay down to sleep. He had a dream. Masani tātou I mo whainga malanga. Ai maise I mo meo whainga malanga mamau. Ua uma ona tāpena ina no whaanga e mapu mamalolo ai. Wai umi le malanga. Ua iai whare tali malo o saunia ma tāpena ina. Ia pe iai foi ni a inga po a ni maota. Lava saunia ma tāpena le lei. Tō whawhai ma malolo ma mapu ai. Tō e whau tāpena le malanga mo le isi aso e so ai. E sa ili malosi. Au wā le whaawa wina o le malanga. Ua le whapea le malanga Iakopo. O le malanga Iakopo mai le latou a inga I Persepa e wha moe fia tau nuu I karana. A o le malanga I le vā o Persepa ma karana whai mai le wha maunga e valu se lau kilomita. Lono winga a fua iai e pei o le alu I Melbourne. Pei o le aluatu I Sini a ngai Melbourne. Ai o na aso e le aini ta vale e le leina ta pena ni awala. Na o awala e sava vali ai le tonga bau. E mamao le ala. Fai mai pe tusa ma le masina e sa vali ai le tangata. Ai le fai taulia ai me tutupu I le awala. E lamatia o le ola o le tangata e le tonga vau ma le wala. I manu fe ai ma tangata le anga. Ia fua iai ina aso. I le amatamatanga o le lalolangi. Lono winga sea nofo ia le lauelele. E ni tangata. A o le malanga Iakopo I karana. O se malanga e le whaingofi. O se malanga
o tatou mole mauina e whaingta. Whamai le matua, ona tu ua lea ia kopo persepa ai alu I ka rana, wa o I le tasi mea ua moe ai, a wā ua ngoto le la. Wa ia ame foi ni maa nei le mea, ua whai mona alunga, ua ta oto ai I le mea, ua whai lana miti. O le mea le fia whata ua le la ungo le tai au le ne. Ua ave foi ni maa nei le mea, ua whai mona alunga. Ta oto I le tonga vau, pe susu, pe palapala, pe matui-tui, tele le fili, tele manu fe ai, o ngata, so se tu ai ngā manu, pa mele mo le mau le tuistala. Ua ta oto ai le mea, ua ia avane fo I le maa, ua ia alunga ai. Alunga I le maa. Whaila na miti. E ele pese al penino al tiafa. O le pese le na wale vano nofo mamafa fau ia. O la o pese le na e usu pe a otilo toru. Le a whaia mua o ia tia. O na usu lole, o sau lole e usu o te whaila o bori mau. Se I au mai a le aluma, sa o miti ai, la u pele ea, le a foi o te mana o I ai. Se I au mai a le aluma, sa o miti ai, la u pele o elea o miti ai. Ele I miti ia kopo I seisi. Na miti I le atua, na miti I le langi, I le tala o le miti, le e wha matala I fuilali. Na ova aia le langi, le a pe whai wa tū lona siu I le mea lea o te taotoa. A o lona tumu e o I le langi. Ua ova aia a ngelu e a ma ifo I le nā wha. A o lunga o le a pe whai le tumu o loo I ai le atua. Ua ova aia le atua I le tumu o le a pe whai. Ua o I loa o le fale o le atua o le mea le nei. Ma ua au I loa fai o le whaito taa le nei o le langa. O le miti le na miti ai ia kopo. Tā ua le miti. Tā ua I o le miti. A o le mea le fia whata ua ina le la unga tai au. O le alunga. Tā lo whae. Whai mai ua au mai le maa ua alunga ai ma whai ai le na miti. Wale whaia sana miti to tono se whale tali malo. Wale whaia lana miti I se alunga maa whana ma malu. Ia lango le lei ai lana moe ma whai se miti le lei. Ai ua au mai a le lei tala ua au mai na whai lana miti a lai alunga I le maa. Talo whai. O le ata le nā o le puponga. O le ata le nā o le whainta o le malanga.
E leo se malanga e whaingofia. O le malanga e whaingta. A whai e valu se lau kilomita le mamau. A o leo ua popo foua o le malanga ua le lava, ua po, ua ta oto le tonga mau, ua au mai le maa lunga ai, talo wha. E le whaingofia. Le malanga tau le lea. O le ata le nā o le pupua ngā lea i le loto o Iakopo. E uia wa o se malanga whai mai o le malanga sola, o le malanga tiliola, mai lo na uso e sau, ne i fasioti a te ia. A o le malanga e wha moe, whai mai o na mātua o Isaako ma Rebeka, halui o i ka rana i le matua a inga te nofo ai, so e ai sau lumna, so e ai sau tōlu. E alu ma le leiloa, e alu ma le maso sang. E tau nuu pele ai, ko o atua o le nei malanga. Ai na alua. A o i lunga o le maa na alunga ai, ma le tonga mao na ta oto ai, ma whaila na miti ai i le atua. This is the first time he encounters with God. O le ulua i taimi lea na whato a whelo ai ai, Iakopo, ma le atua soifu. O lea wa whaali mai le atua ia Iakopo. O lona winga. E ui lava o puapua ngā, ma whainga tā, ma lu i tau, ma lave o leo langa, a lea ua whaui lavea le atua. Lea ua lavea i le atua. Osi le lafea ngainga ma Iakopo i. Ua whaai loa mai e le atua ia Iakopo. O ia e whaau wina le wholawhalanga na whai ia Abrahamo ma Isaac. E tupunga mai ai nu o tele o le lalolanga. E manu ia ai fo i le lalolanga. O i le miti lea. A o ata e ala i le alunga i le maa. Ta oto i le tonga vau. Ta alingo lingoa. O ata ia o le pongsa. O ata ia o le puapuanga. E le whaingofia le malanga. Ai uia ia whaingta. Ua whaawila vea le atua, whai mai le atua o te ia te oe. O te te le tu ua oe. Ai alu le malanga o te whaabanuia ia te oe. O ina le na lai o na whaai ngoa loa e Iakopo le no fuanga le o Peteli. O le winga le upu Peteli. O le fale o le atua. O i le no fuanga lea. Ua i loa ai e Iakopo. Le whaito toa o le langi. O na alu fia ai lea po le ale mamao o karana. O alu fia lana malanga. O alu male mautinoa. A wa le ua o male atua. A tone whapea fo i se langona sai i le tina i a Faasulu. A whaina mātau nuu mai nei e ngase, tau setu mai le lotu. O Faasulu fo i le mai na mua ama o eas. I lona whale. O le ulua i whale fo i leo le mtanga luenga na mauru whale iai. Ina ua tau mai le ngase o Faasulu. Tau mai le tres le isi vaengo le ulotu. Ma o lo lea ai ma o i o le tres o Pangstown na iai. Ai to e vili mai ai fai mai ele ai ele o Pangstown o oi i o le tres le. Ma to e o mai ai asu ele. Na ma o ai fan. A fai o leva na ngase le neiti na. Ma fea ngai ma o na mafatia. O lona wenga sa alunga le maa. Sa le mawasona mapsang.
Po le ale malo le maa, po le ale sa la falafo le ala, ai sa ta oto ia lo na ma miti ai le atua. Miti ai le langi o le ala le nai tō anga le lotu. O le ala le nai le wha vai vai ai nan tau tua. O le stina na malama le lei i le whaitu toa o le langi. Na malama le lei le whaitu toa o le langi. O i na ia i loa ai le whaitu toa o le langi o le lotu. Na ia i loa ai le ava noa le whaitu le langi mo i. A tonu e, ka pēnā fwoi se tala. I le urua i māturo o le tala le lei. Se te whanu. A ua lata o lona maliu, ua sauni o le awhasioti, tau mawhai tangata e whetongi ate ia i maa ina ia oti, ono le suafo Yesu. Pai mailan te talo, pai mailan upu. Ua o loa le langi ua manoa. Ua o loa le langi ua manoa. Ma le atali o le tangata, o lo tū le tau o le atua. Manino le tangata whātua tū le langi. Whapena fwoi se taltonunga o le apostolo Paulu. O mai Paulu, o loo lua manao iatea. O manao o fialu le jama. A le fo te manao te fia nofo le lalolang. O te manao te fia nofo le lalolang i le anga e au ngaro nofo mo o tau. E au ngā awa o te whaasoa ma tufa. O ao pēa i ate o tau fe soasoani i loto wola whatutu. Ai o te fia alu, o sili fia alu fo i le langi. O le langi e sili lea mo a. Awa ua o mauti noa, ua whaava noa ina. Le maota i lunga mo a. Ma futa ai, marita mai le langi. O le loto whaatua tua, e uia ina tele whaingata ma puapua ngā sawhea ngai ma le apostolo. Whai maila na tala. O lana upu wha mawai i lona atali i whale a nganga o Timoteo. Ua lata o na pō te alu ai. Ua au tau le tau o le lei. Ua iu ia te au le tau sini onga. Ua au tau ofi le upu o le whatutua. Ua te winda mo au le pale o le amito. Ngata ua mauti noa. Lona tau unga. O le tala lenta tau fai tau ina mai le whengai fau. O upu wha malosi a Yesu i lona tau e pō ai so o loma lona wha masinonga ma lona maliu. Ma mai Yesu, o te letu ua o tau e matuot. A le tusi whai tau leo le asau tina, lea na umat nei le sa lona lua o me. Lea whai na lao ngai Faasulu i. O tusi whai tau lea. Ngai ai le au tua le salna, ia ola i polo inga le atua. Sa la unga i tina lea. I le asau tina. Pai maila na tala. A salo o lo utoe asau tina le nei. Pai maila na tala. Ina usau le la ta vale malana tama o Kristina. Awa whai tua la lua uma tupu langa ma te maiti le aonga sa. Ai sau le la ta vale. Ua whaatali su mai o Faasulu. Se ia o aina uru whale mai. O le moli maule na ile sa tina. Ile tina ia Faasulu. Sa whaatali e whanau i fo. Sa whaila na moli mau. Ai o lo utue a sa tina le. A o le autula. Ia ola i polo a inga le atu. Le lo matua. Sa fai polo a inga tu la fono le atua maona ola.
e tapa sa ina lona ola, e foe uli ina lona ola, e mea sa iai. Pa mai upuna iai nā ele. Ile asalama. Upo Yesu na whai anso. O lewa ia te au a upolo inga. Ma tausi iai o ia lea ia lofa mai ia te au. O lea lofa mai ia te au. E a lofa mai fo'i lo ta mai le langi ia te ia. O te lofa fo'i ia te ia. Ma o whaali ia te ia. Upuna Yesu. A whai e tau te tausi polo inga ma olai. Wa e alofa i le ri. E alofa fo i le atua i ate oe. E alofa fo i Yesu i ate oe. E whaali fo i le atua i ate oe. Tau i le lei maritala lea na tupu i a Iakopo. Whaali le atua i le tangata ua i loa i le atua lona loto. Tusa pe fai mai le tele le anga le mea na fai Iakopo na ia whaoa le tofi lo mutua te fai atu e le ai. O polka lame whaata o te oto le atua a wawa umana sila fia le atua le tangata e whaawa wina lo na whina ngā. Pa mai Yesu i le toi taimi a ona puapua ngā na afu toto ai matatalo pa mai am esele ne ipu ia tia. Ai ua lea aua nei whaia lo loto a o lou fina ngalu. Father, if you are willing, take this cup from me, yet not my will, but yours be done. Upua le tangata, stai, patutua, tali tonu, I lona wha moe moe. Malawa le lau. O le tamatusa, pa o tau le whanau le no whaalo. O tau sa whai maalunga o Faasulu. Te le whai atu a mea o tau o ni maa. Me ai. O tau sa lango I ai le ao le tina I taimi ona maftianga. O tau sa maua ai lo na mapu. Sa maua ai lo na file mu. O tau sa utu ai o na loi mata. A o moe ma tofa. I le apo ma le apo, I le aso ma le aso. A ona mawhitianga, o ona ngase ma ona puapua ngā. O maana. Lea sa whaatupu ai lo na ola whaatuatua. Ma tatalo e pē le atua. Ma au ngani le atua. Na ia manino ai lana maai. Wa mano le langi mo ia. Wa sao nia le whai toa le nofuanga mo ia. O le autu o le aso le nei lai tonu o tusi whai tau aso le kalesi. A fia pale. Whamaon. A e fia pale I se pale. Whamaon. Au tūna lai ei laso nei. Tusi o whaalinga tau pue lua fwe pue valu o sutasi. A e fia pale whamaon. Whamai le angelu I le ekalesia nai ina I le palkorafalna. Aua lava e te fefe I me tinga ai, ia e whamaoni sa I o I le oti. O na ua watu lea ia te o e pale o le ora. Ngata whamaoni. E le fefe. Kau tinoa whaapale ina I pale o le ora. Alu ia Faasulu malanga, whaafetai Faasulu le a misia oe. E misia. E whai maua mio I tai au uma I le tai au te le ialu e whai ofe au o te toa tuli lumai. O te toa tuli lumai.
Le tai au te savali mai ai, tai au mau te tō tuli lu mai. O le tangata mua tau lau te talo Faasulu. O naiti nā mātutua o ngase o sā, ma e leni pātasi ai manisi o ngase a pēr foi nei whanau. O leo o foi atu. O te tō tuli I mau te talo. Ia e maise foi. Ia le taita inga le atua I le afo yaso le aso. Faasulu, haftai, e la ngona lo mawhana I le ne yaso. Ua kau nuu manuia lau malanga. E leo se mea lea le tangata e whamasino le tangata ua I le o sao le langi ma tangata I le sao. Na o le mea na le atua. Au te whai atu o mawhanawhana. O sao Faasulu I lona no whao. Manuia lau malanga Faasulu. Tātou wheloa. O tue sauninga, o le oli sanga tu mau, o le tinaya Faasulu e whai ai Penrith General Cemetery, Luas Fulfitu Cox Avenue, Kingswood, I le tas. E wha umai nā sauninga o tātou tina. Tātou whai ul pese, saunia lau whai pese.
Ina ia whātaungu munu ia le no whanga. O le a moe ina mo lona oli sanga. Ia foi pēr le vi inga ia te oelo mātou utu. Ono Yesu. Amen. Hey, cameraman. Hello. Cameraman. Look, this thing, this footage. It's like this. They don't need my help.
Stick your boom on the wall behind.